Ciao! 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 Stasera lo mandate più volentieri, eh? Al tormentino! È arrivata il tormentino! Vieni! Porca caccia miseria Non ti dovrò mica chiamare così davvero Uè Ma sei manco Ma no Ma no Ciao Un mancino Un mancino Ma come sei piccina Tesoro Ma sei piccino Non vedo che sono ancora così piccolini Niente Tu hai una marcia in più C'è poco da fare Ne prendiamo atto Buoni Questo Oh c'è anche cioccolato Oh buono E tu piccolini Mamma che bella che sei Mamma mia che bella che sei Guardati Sei troppo bella Siete troppo belli Inizia ad abituarti Vieni qui Basta Vieni qui Pestina Pestecchina Diri Vieni Anche tu Piccoli Piccolini Sì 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 Tocco loro Va bene Tocco anche te C'è problema È giro Girozza Voi pure? che parla macchina